プログラムではまとめと閉会式となっておりますが、6時半まで、まとめということができるかどうか分かりませんが、So on the program, we are supposed to do a recap 気持ちを一つにする。 and conclude. そ I'm not して sure 今 if 日 we will be こ able の to 3日 summarize 間、 fully, but 私は2日参 hopefully 加し we たんで can すが、 all で得られたこと work を、towards 噛み締めるといいま one すかね、 place. そういう機 I 会に only し took たいと part 思 in って the おります。 last 2 days, but それで I は hope that we セ can バス really チャン・プルクバイ先生 savor からまず、 the results of our まとめのお discussion. 話をいただき So たいと I 思い would ます。 first like to ask Sebastian Hufgeil for his wrap-up thoughts. Keine Angst, ich mache es kurz. 驚かないでください。短くしますので。 Please don't be surprised. I'm going to keep this short. Ich beobachte die Arbeit, die Sie hier machen seit Fukushima mit großer Aufmerksamkeit. 皆さんの活動について私は福島のことがあってからずっと注視して見つめてきました。 Und mich beeindruckt es immer wieder, mit welcher Intensität und Ausdauer Sie hier sich treffen und diskutieren. でも毎回どれだけ熱心に皆さん集まっていただいて熱心に議論していただいているのを見てすごいな感動しています。 Mich beeindruckt auch, wie das so losgegangen ist mit den Messstellen hier nach Fukushima, mit dem Aufbau der verschiedenen Messstellen und wie professionell das jetzt abläuft und wie gut Sie in der Lage sind, Ihre Ergebnisse zu präsentieren. 福島の後、いろんなところに測定所ができて、それで皆さん市民たちが始めたものがどんどんプロフェッショナルな感じになっていって、素晴らしい仕事をしているなとつくづく感心しながら見つめています。 Das ist ja überhaupt nicht normal, dass Leute, die sonst überhaupt nichts mit diesen messtechnischen Fragen zu tun hatten, dass die sich dazu bereit erklären, das zu lernen und auf diesem hohen Niveau zu praktizieren. 実際はそんな測定なんかと全く関係のない方たちがやりますと言って一生懸命勉強してそういう正確な測定をしようとしている姿を見ると本当に感動します。 Für mich ist auch deutlich geworden heute Nachmittag, dass es Punkte gibt, wo Verhandlungsbedarf ist. まだ行動しなきゃいけないっていうことはいっぱいあるんだなと今日の午後聞いていてつくづく感じました。 Dazu gehört für mich insbesondere das Thema Risikokommunikation. そのリスクコミュニケーションっていうところがすごく問題なのかなとつくづく思いました。 Ich muss gestehen, ich war da schon etwas müde und wollte auch nicht so sehr mit deutschen Details hier die anderen ermüden. 実は私自身ももう疲れちゃってるんであんまりドイツの細かいことを言って皆さんをますます疲れさせるつもりは本当はなかったんですけど Aber das ist ein Thema, wo es in Deutschland sehr schillert. Also, wo es so eine zweischneidige Geschichte ist. リスクコミュニケーションっていうのはやっぱり両面の刃っていうところもあってドイツでもなんかちょっといろいろある場所だと思うんですね。Da tummeln sich Kommunikationswissenschaftler, eine ziemlich junge Disziplin, die nach meinem Gefühl im Kern ihrer Arbeit die Aufgabe haben, die Bevölkerung auf eine geschickte Weise in eine bestimmte Richtung zu lenken. コミュニケーション学っていうのはやっぱり新しい学問だと思ってるんですけど、その人たちがなんか一般の人たちをうまい具合にどっかの方向へ押し合っていくみたいなイメージがあってちょっと困ったなと思っています。 Das sollte man nicht verschlafen und wir können das ja auch. そのことについてなんか知らんぷりして寝てるふりをして聞かないでいるなんていうこともダメだと思うんですね。 Mir hat sehr gut gefallen, dass die Highschool-Kinder hier dabei waren eine Zeit lang. Das ist ja schließlich so ein Thema, was hier durch viele Beiträge ging, dass das uns im Grunde genommen um das Wohl der Kinder geht. Und wenn die Kinder selber dabei sind, ist es natürlich optimal.
すごく良かったと思うのは、すごく大事なのはやっぱり子どもたちの健康っていうことがすごく大事だっていうことがはっきりしたことはすごく大事だと思っていて、で若い人たちが来てくれたこと、一緒に聞いてくれたことも素晴らしかったと思うし、子どもたちのことが一番重要なんだっていうのを認識したのは非常に良かったと思います。Ich habe erzählt von unkonventionellen statistischen Methoden, das Fieber zu messen. 私はちょっと普通のやり方とは違うやり方で熱を測るというかね、状況を判断するというやり方についてちょっとお話ししたんですけれど、wenn es bei Ihnen eine Gruppe von 3, 4 Mathematikern gibt, die Interesse daran haben, das Handwerkliche einfach mal in einem Intensivkurs zu lernen, da würden wir gerne kommen und das vermitteln. 皆さんの中に数学者の方がいらして3人か4人集まってくださって、その数学的なやり方とその計算の仕方、その定線量でこういうことが起こっているっていうのを計算する仕方ということについてもっと詳しく勉強したいということがあれば、ぜひ来てください。こういうやり方をするんだということを詳しく教えたいと思います。Ich wünsche Ihnen Erfolg für die weitere Arbeit und kann Ihnen versichern, dass in Deutschland viele Leute mit großer Aufmerksamkeit beobachten, was Sie hier treiben. 皆さんのね、これからの活動も本当に期待をして見ていますし、皆さんもこれからもどうか活動を続けてください。実はドイツでも本当に興味を持って皆さんの活動を見つめている人がたくさんいるんですね。ですので、ドイツの人たちも見ているよということを伝えたい。Vielen Dank, dass ich mitmachen durfte. ここにいさせてもらってありがとうございます。はい、あと20分か30分ほどございますので、まあ言い足りないことといいますか、自由にご発言をお願いしたいと思いますが、ポール・ジョバンさん、それから松田さん、まだあまりご発言されてないので、一言お願いをできればと思います。すみません、今日はあんまり発言しなくてすみませんでした。I'm sorry for not commenting so much. 発表の最初のところに普段は社会学者観察して I explained that I'm a sociologist, so I am in a position of observing rather than commenting. I've specialized in critical sociology, so actually what I've been doing today was I was doing my work observing you. There was a very heated debate, especially during the session 2. I kind of feel that he was really brave to come regarding Dr. Akiyama. He was the only one. And I kind of felt sorry for him. That's one way of looking at the situation. Yesterday, I defined nuclear governance. Well, that's what I wanted to promote within my presentation. Dr. Akiyama, I don't know if he would be part of the nuclear governance that I defined yesterday or not. Well, he could be, I don't think we can call him part of the government patronized experts. Is he used? I don't know. Maybe he's being paid by 50,000 yen per opportunity. Well, I don't know, but it's difficult to define scientists, and I kind of expected that there was going to be a heated argument with Dr. Tsuda. 学者と学者の、それはもともとだからそこにちょっと皆さんに質問したいんですが。Well, actually, I do want to ask you as well.
a question. We have citizens, we have scientists. Well, this symposium is citizen scientist symposium. And then we need to define who are the citizens and who are the scientists. Well, Sato-san here commented. And what she said, well, she addressed to everyone, but when she said everyone, I kind of felt that she meant Dr. Akiyama. Well, what she said was that your discussion and your discussions were so far removed from the reality of Fukushima. Well, I don't think that's what you really meant. I think you wanted to say that what Akiyama-san is saying is far removed from the reality. We have to define the citizens, we have to define the scientists. If we were talking about government-patronized scientists, are they scientists? So what are the scientists that are not patronized by the government? What's an independent science? What's an independent scientist? Iwata-san actually was talking to me over Skype before the symposium, and I remember a thought that he evoked. A scientist that claims to be neutral tend to be a government-patronized experts. In sociology, of course, we have a famous sociologist called Weber, that you aim for a neutral position. Of course, as a scientist, it's unnecessary to speak about neutrality. That's what you should always aim for as a principle. So you can aim for the principle of neutrality, but when they say that, or when they claim that they are neutral, they are keeping to neutrality, then they tend to be government patronized. When it comes to the nuclear issue, well, there are people who say that they are independent scientists, and these independent scientists tend to be against nuclear. So then your debate is between independent scientists versus government-patronized scientists. Well, if that is the kind of debate, unfortunately, we will no longer have scientists like Dr. Akiyama in the future sessions, and it will be a pity. Because what we want is a debate. What we want is a possibility and a venue for debate. How can we invite perhaps Professor Yamashita or Nagataki? Well, they don't have to come. Maybe there's nothing to do if they participate, because we already know what they're going to say. So they don't have to come, but that's one way of looking at things. Or we can say, let's see what happens if they actually participate, be it Dr. Yamashita or Dr. Nagataki. Maybe the predetermined opinions might slightly shift. Well, if that is something that we can aim for, then maybe we can try to involve more of scientists that are less independent. Maybe that's something that we need to think of. As for the citizens, I think we have a lot of participation of citizens who are expressing themselves freely. So I think that's a very good thing, and I don't think there's much to be worried about in terms of citizens. That's my opinion. I think you raised a very important point. Matsuda-san, please. Yes, I was wondering about when and what I should say, and it was almost the end of the day. But I also felt like I do have to make some kind of comment before I leave, so thank you very much for giving me the microphone. Yesterday, as I reported, we are currently drafting the white paper on nuclear evacuation, so we are involving the actual people who experienced it, as
well as other experts to come up with this publication. And it was a very good opportunity to really rethink about the whole accident, whole incident. Now, I have not been studying about this issue per se. What I studied in the university was regarding the disaster mitigation, and nuclear was not part of it. We thought about, and I focused on the citizens' participation in case of nuclear disasters and how they could participate in the disaster mitigation countermeasures. And my actually thesis is entitled Risk Communication for Disaster Mitigation. And I felt that it was a strange thing that this risk communication that I have been studying about has been used in a different sense. Risk communication is, in principle, something that has to be undertaken before the accident happens. And so that's what I have been basing myself in terms of my thesis. But now we are talking about risk communication post-accident. But I think it's impossible to come up with any kind of consensus through risk communication, no matter what we decide, because as long as it's post-accident. We have to take measures and approve as a society measures so as not to impose burdens on people. We are using risk communication as a term in a very different way. But I think that is not supposed to be the way that terminology should be used when we think about the original study of risk communication. Well, I can't say for sure. I have to look into this matter. But I kind of feel like the current use of risk communication might be far removed from its original sense. Professor Jobin talked about the definition and the stances of scientists. Oh, okay, I forgot to say that I used to be a civil engineer. Civil engineer might be considered to be an enemy. But civil engineering as a term has the civil as a word. So civil citizen, it's the engineering for the people. That's what it means in its original sense. And in the Japan Society of Civil Engineering, the philosopher called Washita, Professor Washita, talked about the notion of citizenship or citizen. And within his lecture, he said that within this current situation of nuclear power and irradiation, experts need to be understood as just an amateur who happen to have an expertise in just one specific area. What is a good expert is also what he covered. A good expert is someone who can come up, is not someone who can come up with an answer immediately when there's a question from the citizen. A good expert is someone who's willing to think together with the citizen who asks question. I'm wondering how much of his lecture and his content has been understood by the audience, the civil engineers. But in any way, what's really important is not to come up with an answer, but really to have an opportunity to think together about what is happening to us. And I am quite proud that the CSRP's symposium is turning out to be such an opportunity. And I really need to be learning and studying a lot about different fields, and that's how I strongly feel listening to different presentations. So therefore, I like to study much more and to continue to involve myself in the white paper drafting. Thank you.
これからだんだん閉会式に入っていくと思うんですが、まだご発言のない中で、世界さんまだ発言されてないですよね。それから写真を撮っていて、どういう人かと思われたと思うんですが、実はこの分野のですね、科学技術社会論の専門家でもある林さん、In addition to that, I'd like to ask for some people's comments, such as Mr. Hayashi's expert. Did you have a say? No, it's not about experts, but there's a kind of homework I imposed you. But I'd like to clarify one point. In this room, if you live in Fukushima Prefecture, or if you believe in that, you know the well about the people living in the Fukushima Prefecture, please raise your hand. Okay. どうも福島原発の事故によってがん Because が of the 多発し Fukushima てきた NTP というの accident, が大体 there's an 福島 increase 県 of 人にと cancer. っても大まか共通認識となったとき、 And それも if それが this かなり view 急速な is 感じ the で common 知れ渡ってきたとき concept に among 福島県の Fukushimans, 人たち and if は notion どう動くか is について rapidly ちょっと伺いたいんです shared が、 by 全 Fukushimans, く今までと and 変わら what ず、 kind of いや actions あんまり変 Fukushimans わらず would に進 take. み続けるんじゃないか Raise なと your いう hand のが、一 if つ you は believe 大 that 切 the に言われてます situation けど does も、 not change そう so 思われ much, る方、 as Dr. Asai mentioned, それとももうちょっと situation 慌 does て not た change, ことが even 起 if こると思わ the れるか。 increase of cancer instant あと何が is 起こる well と思 known います among か。 Fukushimans, and if you expect some change could happen, what kind of change or event do you expect to happen? If 情 this 報が notion 入らない is で well shared, 危険だということも知ら if さ the れない information で is not available, 大 and 丈夫 if だ they という don't 漠 know 然とした the 安心で risk, 皆さんいらっしゃ and る then 感 they じな may の have で the 本当にこれだけの数の行動線のがんが広がってお子さんに異常が出た時には this, 逆に if パ there ニ is ック a のよう quite な a 状 number 態 of でひょ thyroid っと cancer する happens, と especially among children, then a 移住 panic の動きが急 adaptation 速に could 出るか happen, もしれ and ない there の would be で the そこ repeat の対策 movement は of 十分に relocation could 皆 happen, さんあり meaning 得る that と we 思っ have to て brace for such a 取るべ potential き対策を取っ scenario. ておいていただきたいと We 思いま have す。 to take a necessarily precautious action based on the fact that that scenario will be materialized, and what ニー kind ズはやっ of ぱり needs 具体 and 的に避 demands 難で we き will る費 see. 用が補填されてないので Fees, そこをやっぱ because り国が relocation 全面 fees 的 are に not 移住できるお金 compensated, を用意するっていうこ and とが一番 basically の the government 道 of と Japan あとはその has 人のつ to ながりも大事ですけ incur ど the も cost そういっ necessary た for 政治の the 動きっていうのを relocation, ちゃんとしておくべきだと。 and such a political movement should be well prepared. In addition to the human connection, interpersonal relationships necessary for the residents. What do you think about this? As I mentioned, Fukushimans themselves don't know what's happening right now, so they have been put in the dark. For instance, the structure for monitoring is prepared according to the government of Japan, and that's why they went to the supermarket in neighbors, and they have the sense of reassurance because they believe measurement has been conducted. However, actually, what kind of measurement is implemented? For instance, what is the criteria of measurement, and how much or what kind of methods are employed for the measurement, and what is the criteria for the supermarket that they have to show the numbers? They just believe in the measurement just because the government of Japan, or they absent-mindedly believe that the foods at the supermarket is safe because the supermarket allows it. However, if the increase of instant rate of cancers is well recognized by Fukushimans, do you expect any actions to be taken? Yes, right now they cannot say anything. However, once the situation is visualized, I believe they will take actions. It really nerves me quite a lot because it's not only about the cancers, but many diseases cause the funeral ceremonies happened in the Fukushima prefecture. For example, if I look at the neighbors as well as the co-workers at the office, for instance, there is the
tradition アラボンなん of ですけど、 receiving す the ごい splits of 件数 ancestors を in 回ら Hoga. なくちゃいけないので、 There うち are の some 一 plate 緒に同 ceremony 居し for てい the るおじいちゃ official んなんか ceremonies, は、もうスケジュールを立てて何 but 十件も they were 回る。 quite busy だから確かに and 異常だとは思うんですね。 relatives で、 to なんで pay す the けど、 respect to the それも deceased すごく外の by 人から見る taking the と、 pre なんで他力 official 本願だろうと ceremonies. 思うかもしれないんですが、 Maybe you 例えば wonder 甲 why 状腺がん we が rely こんだ on け some 子供が出 other たよっていう people. ニュースも出る However, んですけど、 there だ are から some どうした news っていう telling そ us の that 後の this 結果の number 見 of 解 thyroid が cancer 役所っていうか has been 県とか国 detected から among だから children. こう We だよっ had ていう it. 結果までは出てなくて、 However, we don't その see 数字 the の上だけ ultimate をこう言うじゃないですか。だけども実際 consequences テ for レビ that とかで流れてい issued る officially CM は by 福 the 島のもの government of 食べ Japan 応援 or と by か、あとはイベント、いろ prefectural んな復興イベント、 government. What we see is only the events to reconstruct the damaged area. For example, in Sukagawa on a Sunday, quite a lot of money was spent to hold the event, just like a festival, to show off the energy of Fukushima. Some people said that the event cost 30 million Japanese yen. At any rate, this is where current substitutes went. We were energized, according to some people, but this is just a tentative event or the ad hoc event, and now we should not make a fuss about it, because now we have to remember there are many people passing away, maybe due to the NPP accident. However, if we see the actual number, what should we do? What should we work on the government of Japan? We have yet to reach that point. It's just like a scoop reported by mass media, and they deal this kind of news as a really shocking or sensational. And when we express our worries and misgivings, because we are minorities, therefore our opinions are not seriously taken. I believe just a fraction of people can speak up and express their worries by attending this kind of meeting. But actually, there are people passing away, and some people criticize us that what we have done or what we are going to do, and then we don't know the answer. We just say, for example, as far as we don't see the clear-cut answer, such as because of the data is such and such, therefore you have to evacuate from such and such areas. If there's no such clear-cut orders or information from the government of Japan, we cannot do anything. That means, although there's a fact confirmed that there are increased incident rate of cancer, still there's no order given by the government to evacuate. What would you do? Then I have to leave everything in the hometowns to evacuate ourselves, and I will be criticized as betrayers. And then those who cannot stand up for the criticism of betrayers, they will remain. Yes, for sure, because they are really humane people and people with compassion. Therefore, they would opt for remaining in the hometowns. Okay, you are different from average Japanese. その通りですね。平均値の話はできません。 That's right. I cannot talk about mean value. 首長はですね。 The head 住 of 民の villages 生 and 命財 cities 産を守ることが仕事 are なんです。 obliged to protect properties and だから lives of the residents and 必 community ずその people. 時には And 首長 therefore, に if such a threat 国じゃな happens, くて首 instead 長 of the に government of Japan, 攻撃の目が向くでしょ you have to target 今ま the で head of う。その cities and 知っていたのか知って villages. ないのか、 You surely 危 would 険 do さ that. を Whether 公表したのかし the ないのか、 head of mayor has 広報した known の the かし fact, ないのか、 whether 知 the らしめることを advertisement 知らしめてなかった首長に対して if の the head of バッ cities シングあるいはpeople know 誹 what 誹 he or 謗 中 she 傷、そ should し have て let people 裁判 know と would be いうふうにつながっ criticized ていく quite で a しょう lot, ね。 and in some だけど cases 首長の役割っていう litigation の could は happen. それぞれの However, 住 the 民の ultimate 生命財産 role を守る of こと the に head なっ of てるんですよ。 villages and cities 皆さんの地 are 域 supposed で to protect 今福島県内で the 住まわれている皆さんは livelihood and properties それぞれ of の the 首長 community から people.
放射能の情報、危険な情報、あるいは安心の領域、そういったものの情報を出されていますか？組長とね、市町村長のことですか？はい、そうです。そういう義務があるんですよ、皆さん。で、選挙で選ばれてるんですよ、仕事をするために。だから相当荒れるでしょうね、というふうに予測します。はい、瀬川さん、林さんにお話をいただいて、その後ですね、科学者代表としてですね、ベバストさん、それから影浦さん、一言お願いいたします。だんだんと終わりに近づいていく雰囲気を作ろうとしているわけなんですが、瀬川さんお願いいたします。瀬川と申します。高井学校というところで活動しておりまして、まとめにたくさん言いたいことがあってあれなんですけど、津田さんは今度甲状腺評価部会に県民調査でもう呼ばれなきゃおかしいはずですので、呼ぶことになってますので、皆さんそういうもう率直な意見どんどん津田さんに言った方がいいと思う。さっきの検討委員会とどっちが先になるかとかいろいろ微妙な問題ありますけれど、あさって先ほど話題の長崎会議、専門家会議ですね、環境省専門家会議が行われて、私は傍聴をお断りされて、不規則会議で不規則発言をしたので傍聴をお断りされてるんですけれども、やっぱこういう会議やってみるとそういう不規則発言が良くないなと思いますけれども、でも会議そのものも最初から許せないと思っていて、で福島県って入りましたけど、近隣県のさっきの資源法にのっとって近隣県をどうするかっていうのが一つの、県民調査は福島県はやってますので、ですから福島県で何が起きるかというのは福島県の問題だけでは済まない。先ほど宮城県の方いましたけども、栃木県、茨城県は福島県が動かなければそちらはましてや線量低いんだからやる必要がないでしょうという方向で県民調査の動きは動いています。ですから私たちこういう会議をやっている私たち自身、先ほどのドイツ、世界が見ていると、そして先ほどの高校生、子どもたちが見ているという意味では私たち自身の責任がものすごく重くて、それは科学者だろうが市民だろうが誰でもと思います。で、最後にちょっと早尾さんの雇用に結構期待していて、でも多分そんなに広がらないだろうけれども細く長くやりたいと早尾さんがおっしゃっていたのに私は期待してというか、例えば福島の子どもが他の県に行くわけですよね。だから他の県の子どもと出会う、今自然災害の多い日本は本当はどっかに閉じこもってないで、いざという時にはどっか行ける場所っていうのは常に持っていた方がいい。で子どもたちはきっとそうだから、雇用がもっと広がることをすごく期待しているというのと、最後もう一つ言っておかなきゃいけないと思っているのは、文科省が福島県で自然体験交流活動、まさに交流と名の付いた事業を始めてるわけですよね。であれで、一番問題だって、もうやる前から問題だと、福島県の先生がとっても大変になる、そうでなくても休み大変な先生が子どもたち連れて他の場所に行ってまた子どもたちと一緒にやらなければいけない。もうその先生たちの負担がものすごく大きくなるところを何とかしなきゃってやる前に言っていたのに、今そのまんまやろうとしているという状況で、だから全国で受け入れる側というか、やっぱり他の、まさに近隣県を受け入れる側がやっぱりそれをやっぱりサポートしていく体制を政府はもちろんなんですけど、政府だけじゃなくて作っていかなきゃいけないなと思っている。そんなところにしておきます。どうもありがとうございます。林守です。今回は写真係で皆さんの写真を撮らせていただきました。松田さんからお話があったそのリスクコミュニケーションが変わってしまったんじゃないかというありましたけども、リスクコミュニケーションの原点だと私が社会心理学の人たちから学んだのは1962年の
もう今から50年以上前のケネディ大統領の一般教書演説の中に出てきた消費者の4つの権利というやつですね。で、まさに今回議論されていた一人一人の市民が安全を求める権利、選択する権利、Each individual 知 citizen らされる has 権利、知 the る権 right 利です to ね。 know, the right to あと choose, 意見を聞いても the らう right to 権 live 利 in safety, and the right to という have のが his も or うこの her 50 年 views 以上前 heard. に歌われてたんです So ね。で already この年 50 は years ago, レイ this チェル・カー was ソン stated, の有名な沈黙の春が and 出た the 年で、 Silent Spring 新 by しいタイ Rachel プの Carson was published this year, 環境汚染、人体 pointing や to 生態系に影響が出ることに対して pointing 市民社 to 会がこの権利を行使して立ち向かっていか a なけ new ればい type け of ないという environmental ふうになっ damage. た。でそのためにリスクについてもうオープンに議論しましょうよと。 Realized that it was で necessary こ to れ treat は this 日 new 本で malady はあんま and り生かされないまま、 to しかし社 engender 会心理 that 学者がそれを open 導入 dialogue しよう was と encouraged して in いたのが Japan. 変わったのがSociologists BSE were 事 trying 件 to の頃だったん implement ではない that, か and I なという think that ふう maybe the に tide 見 turned てい when ます。 we なの had で津田先 BSE 生 or が先ほ mad ど紹 cow 介 disease. された農水省はどこかでやっぱり方針を変えて今は Talked about the 原子 agricultural 力から学 ministry. ん The で ministry つまり needs to change its 表で direction は and 安 learn 全 from the nuclear 絶対安全 plant と言う issue. けれども実 On 際 the は問 surface, 題があ maybe るの they say で that it's safe, but in 過疎 reality 地 there を are 買 many 収するような issues. ねやり方で原子力を進めてきたやり So 方 they に promoted 乗 nuclear っ power 取られつ policy つある by というふうに見ています。 basically で coercing 今回の会議で small local まさにそうだ communities. なと思ったのは宍戸さんお帰りになりましたけどもかなり早く As we heard from 福島県は Shishido-san 原 who left 発 today, 事故安全だ from と the いう early 形 days, で東電にもお願いしたし政府にもそれでいこ Fukushima うというふうに asked TEPCO and the 県の方から government 要請があったという to ふうにあったのは、 secure 県が今ま safety でやっ from て the きた nuclear power plant. The prefecture actually 特に made こ the の佐 request 藤雄平知事の時代に during やって the きた days こ of とをその Governor 延長 Sato. 線でやったということなのかなと That いうふうに思って approach おり was ます。 established なので、 and it リスク remains コミュニケーションは to 諸刃の this 剣 day. だっていうような、ね、話がありました So け we れども heard how 市 risk 民の権利 communication の can ため be の a コミュニ double-edged ケーショ sword, ンの確立というのはもうますます establishing 重要になってきて communication る for んじゃ the ないかな sake という of ふうに the 思いました。 citizens, I believe, is very important. はい、ありがとうございます。 Thank you very much for that. それでは科学者の方からのコメントをベバースト Now さ we ん would と like to 影 hear 浦さんに from お願いいたします。Dr. Baverstock and Kageura-san to represent the scientists. Yes, thank you for this opportunity. I'm not sure I agree with Paul's categorization as neutral, as a scientist who claims to be neutral as necessarily a government scientist. I think we know who the government scientists are in general. I think independent and neutral can mean much the same. Well, from somebody coming from the outside, and as I've said several times, I'm really appalled at the way the international system has failed. And I think there has to be pressure, and it has to come through the government, because it is only the government that talks to the international organizations for a reform of the international organizations, and for the IEA to have its role clarified. It cannot continue to be the promoter of nuclear power and the organization responsible for safety. So the failure of the IAEA to respond in this particular instance is very good ammunition to move towards getting that that view heard in at the UN General Assembly, and that would be something which politicians would have to do. It would be the task of politicians in Japan to try and promote that view. So I hope there are some politicians sympathetic to the views expressed here. Having said that, on the international side, I think that this meeting has, revealed a lot to me about what's been going on. Quite frankly, we don't get anything through the media.
I'm getting a lot of information coming through networks with people here, but there's no general understanding of the situation here in Europe, because the media are not putting this view forward. In fact, I think many people would be very surprised that it was still a matter for discussion. And they would be even more surprised to learn that it's still an ongoing accident and that it hasn't terminated yet. And they'd be even more surprised that nobody has any good ideas on how to stop it. So this is a very big black point, if you like, for the nuclear industry, that they can cause a situation like this with there's no foreseeable end to it. And I mean, it's against international law to dump radioactivity into the sea, but that is precisely what is happening on a daily basis. So I think that pressure can be brought to bear on the Japanese government to adhere to these international laws and conventions. But I think that the exchange of views here, I know better many of the dimensions of this accident now, and perhaps people here know better many of the dimensions of the truly scientific situation. To come back to UNSCEAR, there is still a need for a proper risk assessment of this accident, and it hasn't been provided by UNSCEAR. And I think there should be pressure to get that achieved, either through the United Nations or through some other professional organizations, national academies, to get this accident properly evaluated by an independent group. And I think that's extremely important. And I shall continue to press the view that UNSCEAR has not provided that. Thank you. Perhaps there was some problem with the translation of my Japanese was wrong, but I didn't mean that the pro-government, the researchers on the side of the government were neutral. I said they pretend to be neutral. Okay. Yeah. Thanks. That's okay. So I think we agree. Okay. じゃあ、影野さんお願いします。津田先生ではなくて私になぜか科学者として振られたというので少し驚愕をしているんですけれども、これはおそらく自然科学だけではなくて社会科学も含めた人文科学も含めた科学を俯瞰する立場から何か言えということと理解しています。そうしますと必然的に今膨大なストレスとかプレッシャーを受けながら生活をなさっているこの課題に対して少し距離を置いて遠ざかったお話になってしまうので、いかにも場違いの間抜けた発言になってしまうかもしれませんが、どうかお許しください。名前をきちんと聞き取れなかったんですが、歌を歌う方が前を向くエネルギーと同じぐらい後ろを向いて弱音を吐くこと、それの受け皿になってくれというお話をなさいました。実は友永慎一郎さんがある時にあるところであんまり覚えてないんですけれども、本当は私はここで見た感じたままのものを捉える物理学をやりたいんだということを言ったことがあって、にもかかわらず物理学というのは科学の言語としての数学、そして自然の中の一部を切り取る実験に基づいて理論を立て、それがもちろん有用でさまざまな将来への予測等に役立つわけですけれども、ただそこでやはり落ちてしまうところというのがあって、その落ちてしまうところについてどのぐらい気にしているか、落ちてしまうところに対しての謙虚さをどのぐらい持っているのかというのが、いわゆる専門家と科学者というのを分けるものかというふうに思います。
自然科学的な観点からそのように落ちてしまったことについては、当然定義上自然科学的な法則に基づいた意思決定というのはできず、そしてそのようなものというのは私たちの身の回りに膨大にありますというか、基本的に私たちの身の回りはそのようなもので成り立っているのであって、例えばある習慣ががんを引き起こすリスクというのがどのぐらいだ。この確率自体は科学の言葉で語れる。暫定的にはそう仮定すること、そう考えることができます。ただ、だから危険だ、だから安全だと一旦言った途端に、すでにそのだから危険だ、安全だというのは、科学が本来落としてしまったがゆえに、リスクと確率として出せる、その落としてしまった側の問題ですね。そこに関しては私たちは人の問題として社会の基盤の中で意思決定をする、そうしたことを歴史的に積み重ねてきたわけで、そこにいわゆる社会科学とか人文科学も広い意味で含めてその存在があると思います。今回はジョパンさん、それからクリーブランドさんですかが社会学者としてご参加くださいましたけれども、議論全体の方向を見ますと、これから津田先生が今後どうするという問題提起、それから谷岡さんがいろいろと発言なさっていたことをめぐっては、やはり法と権利の問題、それから法と権利を参照しながら誰とどのような社会を作り、その中で行政的なメカニズムがどのような役割を果たしていくかといったこと、これも非常に抽象的な言葉で大変申し訳ないんですけれども、ここの部分を市民科学者国際会議の中で改めて捉えていこう。これが多分今回私がを含めどちらかというと法とコミュニケーション、リスクコミュニケーション等が呼ばれたポイントなのかなというふうに思います。その点で言いますと、法政治について研究者が本当はもっといた方が、それから行政に対してどのようにいろいろ法律の枠組みがあって、とりわけ子ども被災者支援法というのはあるんだけれども、これは基準が定まらず、さらに棚上げにされたままなかなか実行できずにいるといった状態をどのように考えていくかという話は出てくるのかな。そうした全体の配置の中で科学の中身の側として内容についてはすでに津田先生、ビバーストックさんをはじめとしてさまざまな基本的な確認ができたと思いますが、新しいところについてはツイッターをお使いの皆さんはミーユさんという方、アカウントは何だったか、宮木座の後に数字が続くと思いますが極めて緻密に最新のさまざまな健康影響についての国際的に査読を経た論文の紹介などをなさっているので、そういうところを参照しながら常に議論をしていくことができればと思います。で、議論している暇はないというのは一方でその通りなんですけれども、他方で何かをやるためには話をすることから始めざるを得ないというのもその通りで、これはいつも私のように遠ざかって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 ほとんどただ遠ざかるだけが仕事みたいな人間にとっては辛いところなんですが、というのが非常に何でしょうね、場違いな一つの遠ざかりながらのまとめとして私が言うことかなというふうに思っております。ありがとうございました。はい、ですね、皆さんが認めてくださるかなと思うことの一つは、島園はよく働いたということなんですけど、どうでしょうか。それでそのことでお願いをしたんですが、これからの進め方を私にちょっとある提案をさせていただきます。まず岩田さんに主催者としてのお話を聞きたいと思います。それからですね、私はやはり芸術に非常にこういう時には慰めをですね求めてまして、ちぐりハーブさんにですね、歌を歌っていただけないかなと思うんですが、それ無理ですか？でその後にセバスチャンさんに感謝の言葉とまとめのご挨拶をお願いしたいと思っております。
まず岩田さんお願いします。皆さん長時間どうもお疲れ様 Thank you です。very much for taking part for a very long time. 一つツイッターで質問があると。Received one question 先ほ through ど Twitter, 津田先生が and 何かの方 Tsuda-san にお聞きしてた was 質問 asking が this ある question かと思うんですけ earlier ど、まあそんな形で to ちょっ several と people, 挙手をしてい and ただ in ければ that と思うん one, ですけ I would ど、 like to do the same as 質問自 Tsuda-san. 体はこうなんです So よ。 this is the 今また question. 地震で福島第一原発が So 危険な状態になるかもしれないという with the 認識を持って earthquake その地域に残ってい in る the 人はいる future のでしょうか。 that the その Fukushima 地域 power と plant いう might のが私には分からな go く through て、 yet another 次も dangerous しその situation. 地震があ Are って there 危 anyone 険な who 状 is still 態で living その危 with 険な that 状態のレベル knowledge? をまあ最悪なレベル Well, としたと okay. きに If そ you の were 地 say 域とい that う that のは risky situation might be 先 at ほ the ど津田 highest 先生 risk. は福島の方に甲状腺 And があるいは Tsuda-san, 今 you 後 said それ that が when it 健 comes 康 to the 影響が明 thyroid らかになったときにどうする cancer かと聞かれましたけど uh, も、おそらく東日 occurrence and 本 incidents 一 among 帯 the がその地 Fukushima 域 people, ということになるんじ you ゃない asked かなと考えてい Tsuda-san ま that すけ what れ you're ど going も。to do, and ま I あ今 think 回 that actually 西日 applies 本 not から only 来 to ら the れてい people る of 方もい Fukushima らっ but しゃるかと the 思うんです entire けれども、 Kanto この and 中 Tohoku で area. 今ま Well, I た know that some 地震 participants や何 participated か from the west part of Japan, シビアア but クシデントがそ if こで there 起 is こ any っ severe たそんな accident 状態に in なるかもしれな Fukushima, いという because 認 that 識を持っ is a て、 possibility, その地域 and with こ that の地域 possibility です in ね mind, に、 今住んでいらっしゃる方ってどれ and く I'd らい like い to らっし ask ゃいますか。 you 挙手 whether して you い are ただけ living ま in す this area in Tohoku Kanto with the knowledge that the severe accident might occur in the future. Can you raise your hand? ありがとうございます。 Thank you very much. で結構思ったより多いんで一人一 Actually, 人話を quite a lot 聞 of く時間 people, は much more than I ないん thought. ですけど So も、 unfortunately, I don't have to ask. I don't have こう time いう to 状 ask 況だ your ということは opinion よくわかりま to した。 each one of you, but I understand that you これ have で質 quite 問さ a れた wide 方は understanding 満 of 足 the いただ risk. けたかなとは So 思うんで that's すけども、 that was 私 the も同じよ answer, うな and I hope I この answered the 質問者と question 同じようなこ of と the は person who 考 tweeted え it. てます。 I was feeling で the それは same as this 福島県に person 限ら as ず well, ですね。 and that is not limited only か to なり広 Fukushima 範囲の地域 Prefecture, でそのこ but と to を考 quite a え wide て、 area. I have known that 政府が risk, 安定栄養素剤を配らないと the か、 fact that 配 the れ government is と not かって distributing いう the iodine 運動 tablets, や要求というのをこう見たりとか and したんです looking け at the ども、 movements of people まあ calling 今 for the Amazon でポチ distribution ッ of とボタンを押せば買 iodine えるんですよね。 tablets, but at the same で time, 自 you 分 can buy で that by 買って yourself if 意 you 識し just て持っている方はどれく do らいいる online だろう shopping と at Amazon, and ま I'm あそんな wondering こ how と many もこう people 今 are までの buying 過程の中 themselves で and keeping it at 話し合っ home. たりとか、あるい So は実 I 際自分で wonder, 買ったりとか、 as I'm sure some people have heard about 買 these ってない人に持ってっていいよ discussions. と Some 言っ people たり might とかって have いうのはいろい bought ろあったんです extra け and ど、 distributed to other people as well. あ Well, that's a possibility as 今ま well. でこ Well, の会議で終わりで何かこう、なんて we いうん are です really か coming ね、 to the close of the 何らか symposium, の提言 and とか、 if you 要望書とかそういうのをまとめたことがなかったんですね。 we have never actually come up with a recommendation or まあ concluding よ remarks くあ of the る市民集 symposium 会 until で now. こう This で is a すとそう gathering 言っ of, てこう政府 in に an 何かを ordinary こ type う of 要求する citizens とかそういった gathering. ものが It こう最後 often になっ ends with て a なんか demand みんなすっ towards き the りして帰るみ government, たいな and のが that 結 feels 構 that makes あるのかなと everyone, 思 the うんですけど、 participants そういう feel のが good なく about てすっ it. きり But され that's ないで not 帰 the る方も case. 結 We 構 don't give that 話は聞く final んですけど、 satisfaction to the そういうもの participants がスポンタニアス in に this 起こるんであれば、 CSRP. But if こ there の is a ような simple 形で何か こ spontaneous うでき suggestion るんで or はないかなという proposal の or はありつ recommendation, つも今までそう well, いう流 that れ could に be は a なってこなか possibility, った  but という for some reason, we の have があっ not て、 come up with まあ any やりませんでした。 declaration or ただ statements at the end. 今回 But やるにあた however, ってやはり as い we ろいろ were 考 preparing for the え fourth て、自分らの symposium, 役割とかも考えていくうち and に、 as I thought about my まあ role 一つ and our role, 考えていることがあ one って thing です that ね、 came to my それが mind. まあもちろん自分らだけの役
役割、 And 自 that's 分ら not the がどういう role 方向に of と the いった時 organizing に committee. That's 考 not, えている but ものがあって、それをちょっと well, 簡単な but レジュメにしてあるもの anyway, が something came パ up ワー with ポイ to ント my にしてあるん mind, で、 and もう1 I 枚のスライドなん summarized で it すけ in a ど、ちょっと見てい one-page ただ PowerPoint きたいなと思い presentation. ます。 So I'd like to share で that これ with で you. 何を想像するか、私の頭の中にはそ In の my 環境省 mind, の現在の専門家会議であったり、県 we 民健 we're 康調査の thinking of 検 the 討委員会 Ministry であっ of たり、 Environment's あるいは expert 20日に meeting, or ベバス we と are か博士 thinking が of 記 the 者会見でアンスキア FHMS, が the 福は 島 改定されるべきだ University, と medical 発言されて universities いて、も activities. ちろん国 Well, 際機関 and の枠組み also にも現在の we 日本の had 国 these 内の opinions 枠組み made に by も Dr. 通 Beverstock じ as るものだ well. と思うんですけども、 And ちょっとスライド映して but もらっていい in です any か。 case, you might think of different kind of activities that have been taken so far by looking at 両 this 方とも英語になっ slide. ちゃってますね。 We have both Japanese and English versions. 日本語映りますか。
Can you come up with the Japanese? ありがとうございます。この日本学術会議の第一分科会でした。そこでもこの原発事故以降の問題をトランスサイエンスの問題だという指摘があって、それは actually within that meeting there was a mention that this is a trans science issue. It's a scientific issue, but it cannot be solved by science itself. It's a typical problem like that. I don't think this is limited to nuclear accident itself.審議会や委員会といったところでこうした放射線防護をradiation protection 意思決定するあるいは政府の諮問機関としてあるいは大臣のそのアドバイザリーとしてこの行われてきたのは放射線の専門家のしかも同じような人たちまあ同じような小さなsimilar kind of people, small circle of friends, basically. で、本来ならばこの現在の東電原発の不安定な状況ももちろんまだありつつ、すでに起こった事故に対するこの放射線の防護、もちろんこれ一般公衆に対してだけではなくて、厚労省なんかでは労働者に対してとか、でもちろん国際機関ではその全般的なリコメントがなされていたりするわけですけども、その際に意思決定、その合意を形成する、あるいはこういう言い方もできるのかなというのは昨日のジョバンさんの発表をlistening to Professor Joban's presentation yesterday, ニュークリア I ガバナン thought スを that maybe ガバナンスす we る can use the keyword その nuclear フレーム governance で and これは to 今回 suggest creation of a もう何 governance かまとめると for か the そんなこ nuclear とは governance. もちろんできないんですけども、た Perhaps だ it's ご not 紹 really 介 a したいという conclusion, こと but で it's こうい just う a アイデア suggestion もち and ろん some 当事者はい and ます sharing of what I came で up 放 with 射線 my の専門 mind. 家も当然 And 必 that 要で kind しょ of う。 body ただ of それが governance of a 今 governance 現在 should 大幅 involve the に people, メンバー concerned を占め parties. ているような関係 It 上専門 should 家会議とかそういったもの also ではなくて involve その the experts as 役 well. 割は But it will 全体の not 一 be 部 a と small して必要とさ circle れる。 of friends. It will be a で much wider body もちろん of 社 various 会科学者、そ stakeholders. の人 Of 文社 course, 会科学 social ですね、 scientists, その先 people ほ in ど影浦 humanities さんも should まさにおっ also しゃって be い involved, ただい as たそ Kageura-san の said. この社会的な影響を考察してでそれを反映意思決定に反映していく。participate to look at what is going on in the society, and also the lawyers, the で legal 実践的 experts に should be 倫 there 理 as 面という well. のも精査されなければならないと思っています。実践的な倫理面といえば法律 Ethical 家の consideration 役割 must も重要 also である be と思っていますし、公衆衛生関係者、 included, 日本の医療 and 業 public 界の health experts 私は must もちろ also んその participate 素 as 人なん well. ですけども、 Well, こ I れ am not を an これに expert 関 here, して but いろいろ however, こう見ていくと when 非常 we に look at 臨 the 床医の力 situation というのが regarding 強く public て、 health, the 公衆衛生 clinicians' 的な authority is 側 very 面で strong. その And 医療 in 行 that 政が sense, 組み立てられてないっていう、こ the れはもう本当に whole public この health 医療行政 system の in 根 Japan 本的な問題 is であった really りするん focusing で too すけ much ど on も、 clinicians. That's the そうした fundamental 公 problem 衆衛生 we 関係者 have の役割 here は非 in 常に多い Japan. と思いま But す in a し、 sense, 現 we need to 場 have で involve more 医療 of the を general 担 public 当 health する臨床の experts. 方でこの問題に通 Of じて course, いる clinicians should be NGO、part NPO 関 of 係 this 者という body のも as 非常 well. に重要ではないかと思っています。And 放射線 civil society に organizations NGO、 also NPO といっても important. いろいろそれ NGO, こそクジラ non-profit から organization. Of course, 何からい these ろいろあるわけで、 organizations have そ very の differing この放射線の scale. 問 They're 題 very small などに organizations to a very big 目を one. 置いて活動して But い in る any case, NGO や any NPO NGOs or NPO who are active で and who are looking at this situation, それともう一つやはり第三者委員 radiation, 会 radioactivity. これ今まで例えば So 県 that's 民 one 健 thing. 康調 And 査ですと another 倫 thing 理委 is a 員会 third という party のが council. Until 外部 now, にあるのではなくて we 福島以来 had の the 大学にある倫理委員会を ethical 通してさま committee ざま within な the 調査という Fukushima のが進められていま Medical す。甲状腺 University の that 遺 kind 伝 of 子 served this as 解 a 析であ this った role, りだと but か、 they そう it し was たも not の an は exterior 当事 third 者 party council. It 研 was 究者から within す the れば大 FMU. 学の And 倫理委員会 from を取ったから someone from 通ったから outside, そのス this テッ is プを手 just 続きを踏んで通ったの ethical で committee 問 within 題 the がないことだろ FMU. う And と but 考えているん at で the しょう same けど time, も it has been considered that well, it ranks through the で ethical committee, こ so の it 第 should be 三者委 okay. 員会、 But ほとん however, ど
that was really not the case. And then in this case, in this third-party council that I am suggesting, the parties within this council are basically the same people. There is, first of all, the concerned parties, but that comprises of different people. People who are concerned, who have evacuated already as well, and or people who want to reconstruct and rehabilitate as well. When you compare Chernobyl with Fukushima, well, Chernobyl is the name of a town, but now Chernobyl is considered to be as an event, an accident. But when you talk about Chernobyl, people who don't know so much about this accident still know that it's about Belarus, Ukraine, and Russia. So they know this. But in case of Fukushima, that's not the case. Fukushima is considered to be the name, the title of the event, the accident. And even in Japan, we only talk about Fukushima Prefecture and no other prefectures. In case of Chernobyl, it was the impact went spread to the former Soviet Union mainly, but it also spread to the entire European region and also various nations that are sovereign nations. And in that sense, we had the possibility at Chernobyl to hear the opinions of various scientists or experts that have different stance. And that's maybe the ECRR. ヨーロッパ委員会のこうしたステークホルダー、ステークホルダーという言葉は福島の場合でもいろんな意味で使われていて、むしろstakeholder is used in a very different senses in case of Fukushima, and to me it has negative connotation mainly. そうした委員会の中では within such 利益相反の申告というのは2審とまで行われるというですね。The declaration of conflict of interest is it happens で within 今 the 現 second 在例え degree. ばアンスケアの報告書なんかで Currently, もこ if you look at の the Anscare 利益相 report, 反の問題というのは非常 the に大き issue い。of the conflict of こ interest の is 加 a 盟国 major メンバーというのは大 issue, 体 and so 原 all 発 the 原 member 子力開 states 発を持っている国々が委員を送ってでそ send この委員が the committee members 例え from ば their 事故 nations が起こったとしても which are 影 basically 響 nuclear を power. 受けるところが自分 And たちは they 開発原子力のそうした技術を持って actually いないが影響を受ける国々の専門家の意見というのは反映されないよう actually な do 状況 not である reflect, Anscare does not そうし reflect the た国 opinions 々 of が the 寄付金を experts アンスケア from に nations that 出 do して not いた have りと nuclear か power, いうこと and があ it ります also で has す to か do ら with 利 the 益 flow 相 of 反の money 申 of 告という who の gives は budget. どのレベ So ルでも非常に declaration 重 of 要だと conflict 思って of います interest, I believe, is extremely important to で whatever 公募 degree 制 it という is. のはなぜ公募制かというと瀬川さんがこの件を調べていて公募制という And 言葉 Segawa-san を has 何 been かで studying, and that's why and Segawa-san メールのやり actually 取りかなんかで言ってい saw た this ので keyword of tendering system. That's why I'm using this term. BSE かなんかのThis happened already when BSE should happened. You mean mad cow disease accident? Yes. でこの第三者委員会と審議会 The が相 third 互チェ party ック meeting を and the council has 行 to う check こ each れは other. 単なるアイディアです。 Although this is で本来 just な an ら idea, but basically speaking, 福島県の県民健康調査であったりあるいは for 環境省 example, の専門 survey 家 for 会 the 議だったり Fukushiman's health これだけ or の the environmental さまざま survey, な多ジャンルの there are 人間がその many 出来 people 事 involved に in 対して意思 with 決定 totally を different 働かせていくとい background, う and they are こと also が involved 必 in 要 the なので decision はないかと making, 思っ and てい such て kind of こ a れは mechanism is 今後の課 necessary. 題として Of course, this is one of the 先に進め issues てい we きたい have to と思ってい consider るこ for とを the ちょっと future. 最後にご紹介 Therefore, さ before せてい that, ただきました in ありがとうござい conclusion, ました these are my ideas and thoughts I'd like to share in conclusion. あとすみません長いこと喋ってて申し訳ないんですけども実際に公衆衛生で例えばそのこれまでアセスメントを放射線防護のアセスメントに関わってきていたベロアストック博士やあとは KIKK とかそうした調査の外部員とかも務められていたプブルック博士であと公衆衛生ということで言えば津田先生のお話も聞きたいので私は自治体と一緒にいつも仕事をしてますというのが口癖で仕事をされてきていると思うのでご意見いただけたらなと思うんですけど governments in the community. That's why I'd like to ask for your opinions or comments. 今ですか Right now? 今 Now? Here and there? 今ですね。I mean now? Yes.
I'm sorry, I didn't quite catch the question. Can you repeat? My opinion on working with the governments, the local authorities. あるいは地方自治体の協力を申し上げればいいですか。こうした枠組みでアセスこうした枠組みで放射線防護のアセスメントをしていくことに対してどういうふうにお考えになるかというのがこれまで専門家のみで行ってきたその放射線防護や緊急事態用の枠組みではなくという different scheme or mechanism to conduct radiation protection or evaluation, and I'd like to ask for your opinions about this new type of scheme. Yes, but I think the point is that somehow it's got to be international, and that's a big step. But if something like this gets set up here, then yes, I mean I agree with this approach. The question is how under what auspices to make it international. There are some organizations which NGOs which achieve an international status, or at least not a truly international status, but at least involving quite a lot of countries. And I think also that you need to get support from those countries that don't have nuclear facilities, but who are threatened by other countries who do, because their voice in organizations like the United Nations should be stronger than it is, because they're at risk for no economic advantage at all. They're going to pay the costs. So I think in this respect, nuclear is really quite different from almost any other way in which transboundary contamination can come about. Nuclear seems to be protected from having to pay the cost of damaging somebody else's property. But yes, I like this scheme. I think the challenge is to get it on an international footing. はい。先ほど突然のお願いをしましたがよろしいですか。Sorry for asking for your opinions out of the blue, but if you don't mind, can I ask you to sing a song to give us some artistic tone? では、私がよく福島で実際に歌わせていただいている歌を皆さんに聴いていただきたいと思います。この歌は、福島にお住まいのダンスをするユーマ演舞というチームの人たちがこれに振り付けをして踊ってくれたりしています。おそらくこの歌の歌詞が彼らの心とリンクしているからだと思います。では演奏がないのですがアカペラで願い事を聞いてください。At any rate, let me start. 枯れ果てた土地に緑が芽生えて透明な風が吹き抜ける日まで私の奏でるものは多分とても小さくてドアの前で
足がすくむの空は青く突き抜けるのにもし願い事が叶うとしたなら小さな命の輝きを願おう口を閉ざしてしまえば傷つかない道もあるだけど君に何が伝わる大事なのは形ないもの冷めた唇に平和の願いを傷ついた君に届くまで歌おう同じ過ちを繰り返さぬよ何気ない日々にこの愛を込めようこの愛を込めようありがとうございます。この会議の締めくくりにふさわしい歌をありがとうござい In ました。 conclusion for this time symposium, じゃあセバスチャンさん、 we cannot expect 最後のご挨拶をお願い more します。 than your song. Now I'd like to ask Dr. Sebastian to give us the closing remark. Ich habe dem Highschool-Schüler in das Büchlein mit dem Brief an die Kinder eine Widmung reingeschrieben. Ich habe dem Highschool-Schüler eine Widmung in das Büchlein reingeschrieben. 私はさっき高校生の男の子がお話をしてくれたので、彼にプレゼントした本にちょっと言葉を書いたんです。I wrote down a Es hat message Sinn, on the das zu book tun, was man für as a richtig present hält, to him. auch wenn die Aussicht auf Erfolg verschwindend gering ist. もし望みが本当に少ないとしても行動するってとっても大事なことなんだよっていうことなんです。Ich denke, das machen wir und das wünsche ich mir, dass wir das auch weitermachen. それで私たちがやってることって本当に希望は少ないかもしれないけれど続けていくって大事なことなので続けていきたいと思います。Caved in is very important, and that is my determination. ありがとうございました。参加者の皆さん、本当にどうも最後まで集中して討議を続けていただきましてありがとうございました。そしてまず、同時通訳のお二方、本当にありがとうございました。素晴らしい。There were 3 interpreters who worked very hard. 失礼しました。それからスタッフの皆さん、本当にどうもありがとうございました。これでこの会議を終わりたいと思います。皆さん本当にありがとうございました。